Dinas Komunikasi Informatika wan Statistik Banjarmasin mengumumkan pemenang lomba kreativitas foto wan video dalam rangkaian Hari Jadi Banjarmasin ke-498. Penyerahan piagam penghargaan wan duit pembinaan ini diberikan oleh Kepala Diskominfotik Banjarmasin serta disaksikan Kabid Komunikasi Publik Diskominfotik Banjarmasin di ruang Command Center lantai 3, Balai Kota Banjarmasin Tengah hari Senin 23 September 2024. Dinas Komunikasi Informatika wan Statistik Banjarmasin mengumumkan pemenang lomba kreativitas foto wan video dalam rangkaian Hari Jadi Banjarmasin ke-498. Pengumuman sekaligus penyerahan piagam penghargaan wan duit pembinaan kepada tiga orang pemenang diberikan oleh Kepala Diskominfotik Banjarmasin serta disaksikan Kabid Komunikasi Publik Diskominfotik Banjarmasin di ruang Command Center lantai 3 Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, tengah hari Senin 23 September 2024. Kepala Diskominfotik Banjarmasin Windiasti Kartika menyatakan lomba foto wan video nang diikuti ratusan peserta ini adalah pertama kali dilaksanakan dinasnya adalah sebagai bagian dari rangkaian Hari Jadi Banjarmasin ke-498. Windiasti Kartika memadahakan lomba nang dilaksanakan dari tanggal 7 hingga 21 September 2024, kemudian foto wan video nang masuk diseleksi hingga didapati tiga orang pemenang. Sudah kami lakukan ini semoga bisa berkenan bagi Bapak Ibu sekalian dan insya Allah ini bisa jadi catatan. Muhammad Abdi, salah seorang pemenang, wayah ditakuni Prima TV, menyatakan hasil videonya berhasil mendapatkan juara pertama. Alhamdulillah, pertama-tama ulun ucapkan selamat ulang tahun kepada Kota Banjarmasin yang ke-498. Mudah-mudahan ke depannya tambah jaya dan masyarakatnya tambah senang. Mungkin dalam lomba video kali ini, harapannya untuk tahun ke depan lebih disiapkan lagi semuanya. Jadi lebih bagus, banyak peserta juga yang ikut, jadi lebih menantang.